Shalom koras padihita saluda adorakso tabigitu pujamita tapasada marohatta martangyang nahita. Dameni di batana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mudo ngasapor siaon di bagasan Kristus Yesus turpuk jamita minggu paonopon dung trintatis tanggal 10 Juli 2020 imana tarsurat di Psalmen 5 ayat sada satu di ayat sia sonoma didok disi Ede sian si Daud ikon nalom niroha dihodo puji-pujian ali di bata di Sion jala gararo do tuho baga-baga ali si tangihon tangiang tuho do ro nasa sibuk gumugu do akka alu-alu ni hajahaton asa au sayho mana manesa akka pangalasyon nami martua mahala na pinilipmi jala niluasmi dumonok mangingaton akka alamammi say pasaba marohanami binahini hinadinggan ni bagasmu jorom na badiyay tung nasokkal do pangalusim tuhami di bagasan hati gora ali ribatani hatuan nami haposan isalut ujung ni tano odo lau akka nadawi hodo si paujak akka dulu marhite-hite gugum marhohos haguguun hodo si pasoha sa biak kalau hasa niya kagalubang nai duhot uga-uga niya kawangso jadi mabiar maka parto pilau maradupun tada kana binahemi marulupuluk maribaiko aka parmulan ni habicaran dohot hasudutan ima sahana dihamudo nga sa porsyaon somalna adong do dua dasar di bain halak lahu mamilip na parjulu mai dengan istilah tulubi adong bibikna adong bebekna manang bobokna onma unsur objektivitas manang dasar ni hujahanna sangat objektif napaduahon buhado akan apa nama militi lomodo rohana manangdang ima dua dasar taringok tuhalak lama milit alani dia mulu ngasa porsiaw na paduaon diakka pamilitoni ikon betul-betul do sangat objektif unang adong terjadi penipuan dot akkana so di halomoroha mulu mangihut untuk buko musena mangihut di hatai do taringo Sion ima bagian ni dangsina selatan nah hea direbut si Daud jala dulu kodo di dok hutan si Daud jala di laun nyari dipuka si Salomo di bagas joro di si tukan utara ni hutai alai ditikin na mangihut laos di guari ma Sioni ima Jerusalem. Jadi di hati dakon parpesalmenodo ia Sion ima inganan ni Tuhani. Dot hata na jepek dohonon tamado hita mamuji-muji Tuhani. Alani abadionna. Alani hasangaponna. Alani hamulionna. Jadi natarjudu halak manggarar baga-bagana
disi molo terju halak lau manggarar baga-baga na lapatanna molo dung dipilihon manang digarar baga-bagana di jalo mapangiduanna di somma dipuji si Daud marhite tangyangna ala si tangihot tangiang do Tuhan lam ringgas martangyang lam diajar to di ido hita lam margugo jala marsitutu lam makaporsia Tuhan dungina batuluh dia mudong asa porsiaw radedo Tuhan manesa pangalau sion ni jome panidang yonon namadok tidak ada kejahatan yang terlalu hitam sehingga Tuhan tidak dapat menghapuskannya sedia belga pedusam hajahatomu Tuhan radedo manesa alai unang ala narung kesempatan di bait Tuhan lamani sadusata gawe marlomo-lomo rohatta manggulahu dosa ay toy ma marsugo pe buido sesaw ni Tuhan ni dosaku ulau mamuje sonari borngino manakko dang songoni hita hala Kristen nama kaporsia Yesus molo dungradi Tuhan ni manisa dosata unang beta ulahi unang beta uduti lama ulau si songoni cukup ma sahali dua hali Tuhan dungina paupato dihamulong asa porsiaon parbue ni halak na manoktong dialaman na ido hata dia ni halak na pinilit gawi halak na martua molo manoktong dialaman na dangadong besi na pilin plan adong ketegasan ni rohana toktong makaporsiay di batang molo dung terpilit ni bana na gabi na poso ni Tuhani sado gawi na martua may bana hok ma di hahotan na dang lawe tu kanan tu kiri hok may mana song na poso ni Tuhan na terpilit ido asa tardok akan na martua dungi dia mudong asa porsiaw na parpuri sahali na yung dohono ni turpukotu hita pos maruhatta di pangaramotion di debata diak kabangsona na pinilit nai di padudo do tu hita haguguun na hasokalan na do akatadda halongangan na binahenna mulu di patudo debata hasokalan na haguguun na do akatadda halongangan na binahen na tu hita dalad dui asa marhitima di bata na marburu-buru kita dang mapar betu dia molunung adong keyakinan hapursyauta secara 100% bulat holat tu di bata toktong ma di bata mangaramu tiluta dauma ragam yakka parmaraan nah tapi sipatang gulu ni halak na porsi ragam mengadupi yang kasih tahu marang parmaran alai tutu dang seterus na nasida lalap dia ka parmarane lalap dia kasih tahu ni alamar hite hasokalanna haguguonna doh marhite tadda halongan na pinatupana di tonga-tongan ngulu ni hita kana porsi di bana justru iman dalatta lam marsiho maka porsiya bana molodung marsiho hita maka porsiya bana ngulu tope terjamin ma ngulu tope di parmudu-mudu ma tu arahan tu dalan nasib tong dang be manibil tu siamu manang tu akka ulau naso di halomo Tuhan sadok patudon ni Tuhan ni madalan na tigor odo nanek ulharom unang be ulaon akan asampui ido nang dohono ni turpukotu ita atong marhite turpuk jamita sadarion di minggu paunopon dung tinitapis saya diramuti Tuhan dewata mahita song bangsona na pinilitna amen martanyang mahita mau liatin ma Tuhan didinggan di basam na toktong mangarabuti ngunano Wotohami do Tuhan kuasong do hasok kalom
doa kata tada halongangan na pinatupam di hami hajul mau asa marhite tad daun nami ma jala la marsiho marsitutu hami lama ka persiaho atong ho ma Tuhan namar mudu-muduhon muru nanyon asa dau sia deragam ni kahadusao asiro ham Tuhan sesa salut na dosa nami tangihom pangiduan nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mertanya kami tu amin. Oras shalom manihita sangguna.